Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol uned 1. Optimeiddiaeth. Optimeiddiaeth, beth mae hwn yn golygu yw dod o hyd i gwerthoedd eithafol neu llai mwyaf neu lleiaf mewn problem. Problem mathemategol i ddechrau, weithiau rydyn am angen darganfod gwerth uchaf, maximum, neu gwerth isaf, y minimum, ar gyfer rhyw sefyllfa mathemategol. I wneud hyn, rydym yn ffurfio hafaliad a ddiffurio er mwyn darganfod gwerth mwyaf neu lleiaf. Enghraifft i ni, mae 2 rif x y g yn adio lan i 200. Beth yw'r gwerth mwyaf ei lluoswm? Neu, gallwn ni gael enghraifft o sefyllfaoedd bob dydd. Efallai bydd angen cael y gwerth mwyaf neu isaf, uchaf, neu isaf mewn rhyw sefyllfa materol. Eto, er mwyn gwneud hyn, rhaid ffurfio hafaliad a defnyddio diffeiri i ddarganfod y gwerth ucha neu isa. Enghraifft i ni, mae hambwrdd wedi wneud allan o sgwâr o fetal ochr 16 cm. Torri'r sgwariau bychan mas o'r corneli o bob cornel a mae'r ochrau'n cael eu plygu fyny i wneud yr hambwrdd. Beth yw gwerth mwyaf ar gyfer cyfaint yr hambwrdd? Wel, i ni ddechrau gyda'r enghraifft gyntaf, yr un fathemategol. Mae 2 rif x y g yn adio lan i 200. Beth yw gwerth mwyaf a'i lluoswm? Felly gosod y swm x a g yn adio lan i 200. Felly mae y yn hawlu 200 minus x. A ni angen gwerth mwyaf a'i lluoswm. Felly ni angen lluosi x a g. Felly lluosi bob ochr o'r ail hafaliad fyna gyda'r x. So x lluosi y yw x lluosi 200 minus x. Ni wedi ffurfio mynegiad ar gyfer x y mewn x yn unig. Er mwyn bod ni'n gallu diffeiri. Felly mae rhaid ystyried fx yw'r ochr dde y mynegiad yna. Felly fx yw hwnna, ni'n gallu lluosi hwnna mas i gael 200x minus x sgwâr. Diffeiri hwnna, a ni'n cael 200 minus 2x wedyn. I gael y gwerth mwyaf, ni'n moyn rhoi hwnna'n hafal, yr f dashed, y differiad, yn hafal i 0. Felly 200 minus 2x yn 0 yn golygu yn mynd ar 2x draw i wneud yn positif, 2x yn 200, x yn 100. Felly os diw x yn 100, mae rhaid ni ddarganfod gwerth y a throi hyn y lluoswm. Felly nôl i'r hafaliad cyntaf gyda ni, a ni'n cael y wedyn ni'n mynd i fod 200 minus x, a x yn 100, felly y hefyd yn 100. Felly gwerth sydd gyda ni yma yw 100 llysu 100 sy'n 10,000. Nawr, a oes angen dangos ta gwerth maximum yw hyn? Wel, mae gyda ni hafaliad cwadratig. Hafaliad cwadratig, a dim ond un pwynt arhosol. Mae'r cyfernod yn negatif, felly mae'n siarp yn penny weired, mae fe'n fel n, felly maximum yw e. Neu, gallwn ni fod yn rhoi gwerth mewn, ni'n gwybod ta un pwynt sydd. Os gosodwn ni gwerth x yn 0, bydd lluoswm hefyd yn 0. Felly, mae'n gwerth ni'n fwy yn yna, felly mae'n goffa fod yn maximum. Gallwn ni fod i ail diffeiri'r cwestiwn nôl yna i gael gweld beth sy'n digwydd i'r graddiant. Cwestiwn arall oedd gyda ni, cwestiwn bob dydd. Mae hambwrdd wedi wneud allan y sgwâr o fetal, ochr 16 cm. Mae sgwariau bach yn cael eu torri mas o bob cornel ac mae'r ochrau'n cael eu plygu fyny. Beth y gwerth mwyaf ar gyfer cyfaint yr hambwrdd? Felly dechrau gyda diagram. Mae 16 cm darn o fetal, torri corneli bach x cm mas o'r ochrau. Ni'n dweud taw x yw'r corneli bach ni'n torri mas.
fel bod gyda ni y mynegiad. Felly mae'r ochrau, ni'n galw'r uchder fel x. Felly mae'r ochder yn mynd i fod yn 16 tynnu 2x. Achos ni wedi tynnu 2, mae bob ochr yn mynd i fod yn 16 tynnu 2x. Felly hyd a'r lled yw 16 tynnu 2x. Y cyfaint, neu'r foliwm, yw'r hyd lluosi'r lled lluosi'r uchder. Yr hyd a'r lled a'r uchder. Lluosi'r un y mas i gyd, a ni'n cael y mynegiad yna, sy'n nawr yn cwbig. Felly dyna beth oedd gyda ni. Mae rhaid i ddefnyddio calculus differydd ar ganfod y cyfaint mwyaf. Felly, dyna beth oedd gyda ni. Differu hwnna, ni'n cael 12x disgwyrio, 128x a 256 minus 128x plus 256. Felly ni angen hwnna fod yn 0 i gael gwerth maximum neu minimum. Ni'n gallu gweld bod 4 yn rannu mewn iddo fe. A wedyn neu lle ffactorio, mae e'n ffactorio, neu dod i fe mewn y fformula a ni'n cael bod x yn haflu 8 traean neu x yn haflu 8. Nawr, gan bod yn fformula ni yn un cwbig, mae rhaid i un o'r gwerthoedd fod y maximum ac un yn minimum. Un fod yn uchafbwynt ac un yn isafbwynt. Ni'n gwybod bod e'n positif x cwb, felly fel arfer, mae'n dod o'r gwylod dde lan i uchafbwynt, lawr i isafbwynt a lan. Felly dyle fod yr un yma yn uchafbwynt a hwnna yn isafbwynt. Gallwn ddarganfod pa un yw'r gallwn ddarganfod pa un wrth ddarganfod yr ail ddeilliad, differu'r ail waith, neu, a bydd yn gynt ac yn rwyddach i roi gwerthoedd mewn i fi. Mae'n werth ystyried y ddau ffurf ar gyfer fi. Felly, y ddau ffurf yn golygu cyn wedi ffactorio a wedi lluosi mas. Ond os ni'n edrych ar y ffordd gyntaf a rhoi x yn 8 mewn, x yn 8 ni'n cael 0, 0 ac 8. Felly mae'r cyfaint yn 8. Felly mae hwnna'n goffo fod y gwerth minimum am yr harbwr. Felly ni'n mynd i ddefnyddio'r un arall. X yn haflu 8 dros 3. 16 minus 2, 8 dros 3. Mae 2 ar unod yn ei wedi sgwyrio lluosi 8 dros 3. A gosod yn eich cyfrifiannau a ni'n cael gwerth 303.4 centimetr cwb fel y gwerth maximum. A oedd hwnna ar gyfer x yn 8 traean sy'n 2 a 2 traean. Felly dyna chi y problem yna. A dyna ddiwedd y cyflwyniad.